الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aijja cómbar, Agost macór 16 tarík, 2021. Dec bidecór taza tarin hóbor loiyóre onorar sámne así añí onorar bái Mufti Iliyas Hanif Nadwi. Aijjar hóboror kúlasa. Bangladecór Bácansor kemfottú 24 zon Rohingya manúic dáite zaiyóre no dhubiyóre lapatta óigiyoi buli hoiyé UNHCR e. Afganistanor moidde aró 1000 fouji fathaibo hoiyé Amerika. Afganistanor moidde Talebanor kontrol ónor, kobza ónor uore Pakistanor mochúr alami cóhorot yafta Nobel bijoyi Malala Yousafzaiye afsus zahér goijjé. Talebanor Kabulor moidde kobza zomanor for sur goríyore sabek president Ashraf Ghani Tajikistanor moidde fana loiyé. Talebane Afgan hókumot de NATOr moidde, NATOr fouj ólor hañsé sóri goróinna zedún pablik ól accíl, ítara beggúnore am bafe maf gorí diyé hoiyé. Afganistanor moidde tariki cekostor fore Amerikar president Joe Bidenore estefa dibolla hoiyé Amerikar sabek president Trumpe. Turkir president Recep Tayyip Erdogane Pakistanor Prime Minister Imran Khanor sáte telefonor moidde hotá hoiyé de sulat Afganistanot taza tarin surate halor uore sinta fikir goijjé. Israilor dokoldar bahini ólor fairingor moidde aró dui zon Filistini cóhid óiye. Filistinor jehadi tanzim ziba Hamas asé, íbaye Israilore húciyar gorí diyé ar dimand goijjé, dimand no manonor surotor moidde zuddolla toiyar táibolla hoiyé. Hóboror tafsil. Bangladecór Bácansor Rohingya kemfottú 24 zon Rohingya ól dáite zaiyóre ekkán sóñço no loiyóre zaibar cómor moidde Bongopocagoror moidde dhufi giyói buli zana giyé. Ziyánor moidde 24 zon Rohingya rifuji accíl. UNHCR or torfóttu e hotá zanaiyé de ki, goto Agost macór 14 tarikor din sokal bela ekkán no loiyóre 24 zon Rohingya Bácansorottú dái giyói. Ziyán Bongopocagoror moidde zaiyóre dhufi giyói buli andicá gorá zar. Éñtte lóti e 24 zon Rohingya iín e foijjonto hoçé giyé honó kúc hóbor nái buli hoiyé. Amerikar sodor Joe Bidene aró 1000 Ameriki fouj Afganistanor moidde fathaibo hoiyé. Amerika edde Amerikar bondú dec ólor zedún sofir ól asé ba safarot hánar moidde ham goré de manúic ól asé, ítarare hefazot sáñte nelaibolla hoiyóre e fouji iín fathaibo buli zana giyé. Goto cónibare Joe Bidene 5000 fouji fathaibolla hoiyóre ze ekkán bil monzur goijjé, yíanor moidde 1000 fouji age lóti Afganistanor moidde asé, yar fore ar 1000 fouji Kuwaitottú especial touror uore fathaibo buli zana giyé. Afganistanor moidde Taleban ólor kobza ónor duara maiyafuaindor taalimor befare fura duniyair moidde cóhorot faiyé de maiyafua ziba Nobel enam faiyé Pakistani cehri Malala Yousafzai beci afsus zahér gorí hoiyé de ki, e Talebanor kobzar uore añí beci perecan. Hoito gele Talebanor kobzar moidde maiyafuain ólor ar akolliyot ólor, minority ólor endilla insani hukukor wokalot goré de ítarar lá buli eddur asani no óibo buli hoiyé. Malala Yousafzaiye fura duniyair alami ba endilla elakar takot ólor hañsé, hókumot ólor hañsé e apil goijjé de ki, Afganistanor moidde joldittú joldi zeno insani emdad ól foóñsa za, take muhajirin ól ar cehri ólor hefazotore yekini bana za. Afganistanor moidde Amerikar ze uggwá tariki cekest óiye, yar fore Joe Bidenottú estefa don sa buli hoiyóre mutalaba goijjé Amerikar sabek president Donald Trumpe. Amerikar sabek president Donald Trumpe Afganistanottú Amerikar fouj ól neelonor ze ekkán monsuba faisala luwa giyé, yíanore tarikor beci badtarin cekost buli hoiyóre karar diyé. Midiya ólor report mutabek, sabek president Donald Trumpe alok alok duiyán boyanor moidde hoiyé de, Afganistanottú Amerikar fouji ól neelonor befare ze ekkán Joe Bidene faisala loiyé, yían Amerikalla buli beci badtarin cekost, yíanor dara Joe Bidenor hamakot sabet óiye. Goto aliya 15 Agostor din Turkir president Recep Tayyip Erdogane Pakistanor Prime Minister Imran Khan loiyóre telefonor moidde hotá hoiyé. Ar eçe Afganistanor taza tarin surate halor uore tara dunizone beca beci fikir ól goijjé. Pakistanor Prime Minister Imran Khane e hotár acá diyé de ki, Pakistan ta Kabulottú muktalif decor safarati manúic ól, zun sofir ól ba endilla safarattanat ham goróinna manúic ól zara asé ba endilla alami edara ólor staff ól, endilla oinno oinno decor staff ólore neelonolla buli bála haz gorí zaibo buli hoiyé. Afgan President Ashraf Ghani goto haliya 15 Agostor din Kabulor moidde Talebanor kobza ónor fore nozane fán, awam óle nozane fán dáiyore Tajikistanor moidde nizor fúañijja ól loiyore ba egena guccí beggún loiyore fana loiye buli hoiyé. Ashraf Ghani Tajikistan zonor fore ekkán video foigam diyé de eçe e hotá hoiyé de ki, añí dec sáriyoré aigiyói, ar añár zedin amal ól, ham ól asé, iínor Allar sámne juab dibolla buli toiyar así buli hoiyé. Hóldar Israili ólor gulir moiddé aró duizon Filistini cóhid óigiyói. Filistini media breaking news mutabek e hotá zana giyé de ki, doholdar Israili fouji ólor gulir moiddé kom se kom duizon Filistini cóhid óiye. Ítara Urdunor mogribi elakar Janin namor ze ekkán kemp asé, yíanor moiddé góle de rastar moiddé taráre Filistini e duizon manúicoré Israilor bahini óle, fouji óle guli solaiyóre hálak goijjé buli hoiyé. Goto cóttar lóti mokbuza elakar moiddé Filistinor ze mokbuza elaka ziyánor uore Israili hókumot goré, yíanor moiddé beci zalemana, gasebana ar beci wahciyana zulum ól soler buli hoiyé. Filistinor mujahidin ólor tonzim zibá Hamas hoiyóre asé, ibáye Israilor hañsé mutalaba goijjé de ki, Kotorottú Gazzalla hoiyóre ze mali emdad diyé, iínoré mazir moto, agor moto foóñsonor entezam goríbolla, endilla ze Gazza foijjonto aibór ze rasta asé, iínoré kúli dibolla. Yárfore Gazzar moiddé goto Mei macor moiddé ze zuddó óiye, e zuddór moiddé ze tobahi óiye, yíanor dur goríbolla, ar zuddór moiddé zedin bilding ól báñgi giyé, iínor noiya gorí banai dibolla hoiyóre ze dhimand ól zanaiyé, iín mutalaba, e mutalabat iín fura no gorónor cortor uore Israiloré e dómki diyé de ki, zodi aiyér de e cáttar mazkáne goré, yáni e cáttar bútore zodi e mutalabat iín fura gorá no za, tóile Israiloré abaró zuddólla buli toiyar táito hoiyé. Afgan hókumote de Netor fouji ólor hañsé mulazemot sóori goittó de manúic ólore Talebane bilkul am touror uore maf gorí diyé. Ítarare hotá hoiyé de ki, honó dóronor dhoronor, Talebanor hókumot ba Talebanor kobza ailé dhoronor honó zorurot nái. Ítara decór báiyain, taráttu beggúnoré afil goijjé de ki, Talebanor torjuman zibá Suhail Shahin asé, íbaye Afganistanor pablik ólolla, Afganistanolla buli hédmot goríbolla taráre toiyar óito hoiyé. Talebanor, yáni Emarote Islamiya Afganistánor moksód óilde, buniyadi moksód óilde ba buniyadi zimmadari óilde Afgán awamor zedún házana asé, sóhuliyat ól asé, sorkari doftor ól asé, ba parkor sódok ól, ful ól, endilla zati mal ól zin asé, inor hefazot gorón. Etolla Talebane nizor zimmadari fura gorí zaibo buli hoiyé. Honó dóronor manúicottú Talebanor kobza aiccé hoiyóre dhoronor zorurot nái. Kiyólla Talebanor buniyadi moksód óilde awamor hédmot ar giyar moidde, decór moidde Allar hókumotor, Allar hókum ahkamore nafez gorón buli hoiyé. Talebanor muzakarati thimor torjuman ziba Suhail Shahin asé, ibáye hoiyé de, Afgán hókumote kissú din, háliya din ólor moidde boro boro buniyad propaganda ól Talebanor hélaf goijjé. Ér bútottu ekkán boro bebuniyad elzam óilde Afganistánor moidde Taleban óle manúic ólore zut diyóre nizor mujahidin ólor sáñte maiyafuaindor cádi goráibolla mojbur gorér hoiyóre ba Taleban óle awam ólore, koidi ólore kotol gorér hoiyóre ze hodin elzam lagaiyé, inor honó asól nái, inor honó buniyad nái buli hoiyé. Tarfore aró hoiyé de ki, Talebanor dorbar hámica fottek manúicolla kúla, zará Afgán hókumotor hañsé ba endilla netur fouji ólor hañsé sóori goijjé, taráre am toror maf gorí diya giyé buli hoiyé. Ei óilo duniyai bóror, fura duniyait taza torin hóbor ól. Hóbor bála laile cenelore sabskraib goríban, ar zon foijjonto foóñsaiban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.